Ньурба улууһугар ковидынан ыалдьыы элбии турар күн аайы. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ 120 ыарыһахтаахпыт. Ньурба улууһугар 111 ыарыһах эмтэнэ сылдьар. Олортон 74 амбулаторно, 15 оҕо уонна 37 ыарыһах балыыһаҕа эмтэнэ сылдьар. Уонна Мирнэй балыыһатыгар 7 ыарыһахтаахпыт уонна Дьокуускай куоракка 2 ыарыһах эмтэнэ сылдьаллар. Нэһилиэнньэ нэһилиэнньэлээх пууннарбыт элбии тураллар. Ол курдук бэҕэһээ хаҥа ыарыылар бигэргэннилэр. Хатыы, Акана, Ынахсыт уонна эмиэ сайылык нэһилиэктэргэ. Уонна буоларын курдук элбэх ыарахтардаахпыт Ньурба куоракка, Антоновкаҕа, Маарга, Маалыкайга бааллар уонна ыарыһахтар ахсааннара элбээтэ Ынахсыт нэһилиэккэ. Рейсовый самолет көппөтүнэн сибээстээн пока хаҥа поставка суох. Ол гынан баран министерство здоровья харыстал министерствота биһиэхэ Спутник V диэн уонна Спутник Лайт диэн вакцинаны ыытыахтаах. Ол курдугуттан бу күүтэбит. Вакцинациятын бара турар. Дьоннор иккис компоненнарын ыла тураллар. Бу күҥҥэ уопсайынан 5205 киһи полный курс вакцинации эбэтэр икки компонены ыллылар. Ол аата Ньурба улууһун 34 аҥаар бырыһыан улахан дьоно ылан турар. Пандемия бириэмэтигэр ограничительные мералар баар буолуохтаахтар. Ол курдук хас биирдии киһи санитарно-противоэпидемическэй режими тутуһуохтаах. Общественнай миэстэлэргэ булгуччу мааскалаах сылдьыахтаах уонна оттон илиитин сууна, сотто уонна антисептическай раствордарынан булгуччу туттуохтаах, социальнай дистанцированиены эмиэ тутуһуохтаах.